Ити истиҥ эҕэрдэ олохтон Сахабыт сирин олохтоохторо субу түгэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар сайыҥҥы эфир. Студияҕа мин ыытааччы Наталья Колесова. Бука бары республика олохтоохторун самаан сайын саҕалан кэлбитинэн эһиэхэ ити истиҥ эҕэрдэ олохтун. Оттон биһиги бүгүҥҥү сайыҥҥы эфир диэн биэриибититтэн бэйэҕитигэр туһалааҕы, наадалааҕы истиэххит, билиэххит, көрүөххүт диэн эрэнэбин. Онон биһигини кытта биэрии устата бииргэ буолуҥ. Дьэр оттон ыам ыйын бүтэһик күннэрэ тураллар, ону кытары республика үгүс оскуолаларыгар тиһэх чуораан чугдаарар. Онон оскуоланы бүтэрээччилэргэ итиэннэ орто, үрдүк үөрэх кыһаларын түмүктээччилэргэ эппиэтинэстээх кэм тосхойор. Эдэр саас биир саамай чаҕылхай выпускной киэһэтэ чугаһыыр. Онон хас биирдии кыыс бу киэһэ биллэн туран уратытык уонна чаҕылхайдык көстүөн баҕарар. Онон күндү доҕоттор, биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр чуолаан выпускниктарга анаан визажист сүбэлэрэ итиэннэ модельер сүбэлэрэ баар буолуохтара. Оттон бастаан кэпсэтиибитигэр киириэхпит иннинэ бу соторутааҕыта буолан ааспыт улахан тэрээһинтэн хаартыскалары көрүөҕүҥ. Ол курдук бу ыам ыйын ыам ыйыгар соторутааҕыта Франция Канны куоратыгар Каннатааҕы киинэ фестиваля буолла. Дьэ, манна биллэр-көстөр дьон кыһыл дорожканан хаамтылар. Онон ким ханнык таҥастаах хаампытын дьэ билигин хаартыскаларга көрүөххэйиҥ. Оттон информация курдук холобур этэр буоллахха, Франция Канны куоратыгар сылын аайы бу аан дойду саамай улахан уонна престижтаах киинэ фестиваля ыытыллар. Фестиваль быйыл ыам ыйын 17 күнүттэн саҕаланан баран 28 күнүгэр түмүктэммитэ. Быйыл бу улахан таһымнаах тэрээһин 73 төгүлүн ыытылынна. Церемонияны биллэр Голливуд актрисата Моника Белуччи ыыппыта. Дьэ, манна аан дойдуга биллэр артыыстар, телевидение ыытааччылара, ырыаһыттар уонна да атын биллэр-көстөр дьон кыһыл дорожканан хаамтылар. Бу тэрээһин кэнниттэн ким туох таҥаһы кэппитэ интернет ситимигэр глянцевай сурунаалларга киэҥник тарҕатыллар уонна ырытыллар. Онон этэргэ дылы, бу тэрээһиҥҥэ оттон кыттыбыт дьон бары саамай ураты таҥаһы кэтэн публиканы соһутар курдук таҥна сатыыллар. Манна оттон бэлиэтииллэр Ирина Шейк диэн модель кыыһы кини үгүс киһи болҕомтотун кэрэ көстүүтүнэн буоларын курдук эмиэ таппыт. Ирина бу соторутааҕыта ийэ аатын ылбыта уонна быһыыта-таһаата оннугар түргэнник түһэн дьэ уруккутунааҕар тупсубут дииллэр эбит. Чуолкайдыыр буоллахха Ирина 2 ый анараа өттүгэр ийэ аатын ылбыта уонна бу Канатааҕы кинофестивалыгар Кыһыл дорожкаҕа олус маннык тупсаҕай көстүүлээх аһаҕас диэххэ сөп араҥас наһаа үчүгэй былаачыйаны кэтэн дьэ бэйэтин быһыытын-таһаатын көрдөрөн дьэ соһутта диэххэ сөп. Оттон уопсайынан бу Канатааҕы фестивальга таҥныбыт дьон таҥастарын маннык көрөр буоллахха ордук кэрэ аҥардар уһун былаачыйаны талаллар эбит, сырдык өҥнөрү талаллар уонна шлейфтаах таҥаһы танналлар диэн маннык ырытан көрдөххө оннук диэн этиэххэ сөп. Дьэ оттон бу маннык этэн туран мин билигин модельер, биллэр модельер Зинаида Заболоцкаяны кытта кэпсэтиэхпин баарабын. Зинаида Михайловна бүгүн биһи студиябытыгар баар уонна биэрии устата бэйэтин дизайнерскай таҥастарын эмиэ көрдөрүөҕэ. Итиэннэ выпускниктарга түргэн-тарҕан соҕустук, боростуойдук тигиллэр, ол гынан баран тупсаҕай көстүүлээх былааччыны тигэргэ эмиэ сүбэ ама биэриэҕэ. Зина Михайловна, үтүө күннэн. Эһи билигин бу көрдүгүт Чиканатааҕы кино фестивалыгар кыһыл дорожкаҕа хаампыт кэрэ аҥардар таҥастарын туох диэн этиэххин сөбүөттэн? Ото итиннэ мээнэ таҥа кэппэттэр биллэн турар олох ити Канна диэн рекламнай площадка диэххэ сөп. Итиннэ дизайнердар биллэр бренднэр игин таҥастарын көрдөрө сатыыллар. Уонна ити туохтага артыыс биллэр артыыскалар гейин хаамаллары эрдэ ити дуогабардаһан игиннээн таҥастарын кэпсэтэн ити ыарахан таҥастан наһаа ыарахан сыналаахтар. Ол ити улахан реклама курдук, онон итиннэ биллэн турар таҥастар мээнэ маҕаһыын киэнэ буотахтар туох дизайнерскайдар анаан-мэнээн тигиллибиттэр, ыарахан таҥастаан, ол иһин ити туохтара быһыылара гиннэрэ наһаа улаханнар, ити соһулла игин сылдьар курдук платьелары кэтэллэр сорохтор. Отон чуолаан таллахха ылан көрдөххө розовай саһархай, кыһыл уонна маннык сибэкки приннаах былаачыйалар элбэх курдуктар этэ. Быйылгы сайыҥҥы муодаҕа хайдах тупсанан былаачыйалар кэллилэр? Отон билигин этэллэринэн туох наһаа манык талияны көстөр гына, бэлиэтиир гына уонна наһаа сарайбыт кринолиннаах платье кэтиллибэт. Оннуттан ити сибэккилээх принт диэбиккин билиэн быйылгаттан уже ойута оннук ол мода ааста. Билигин геометрическай курдук ойуулаах приннер модалар ол мааны таҥаска сыһыана суох уопсайынан эттэххэ оннук туох тренд туһунан эттэххэ билигин ото ол сибэккилээҕин кэппиттэрэ биллэн турар бэйэлэрин баҕаларынан уонна биллэн турар бэйэлэрэ барар таҥаһа кэтэллэр буолла туоҕунан ол мээнэ ычча кэппэттэр. Онон тара ити кан туоҕар дорожкатыгар кыһыл дорожка арааны былаача баар буолуон сөп. Наһаан ньыгыттан тугу көрдөрбөт сезонный тренданы моданы көрдөрбөт итиннэ туспа как бы бээлэрэ правилалаахтар туспа туох баар. Отон уратытык таннаһатыылар буллаадьы. Кинилэр буллаҕына дьон болҕомтон тардыахтарын баҕараллар уонна билет эргэ дылы көрдөрөр иһитиннэрэр средствелэргэ ураты таҥастарынан хабыллыахтарын баҕараллар. Үксэ таҥас реклама тэннэ барар. Артисткалар бээлэринэ көрдөрбөттөр. Биллэр брендалары итиннэ таҥастарын кинилэргэ кэтэрдэннэр, кинилэр через таҥастара реклама курдук барар. Биллэн турар, хас мээнэ киһитинник былаачыйаны кыайан кэппэт, атылаһар кыаҕа да суох. Оттон быйылгы выпускниктарга сүбэ-ама курдук биэрэр буоллахха, холобурун хайдах таҥастары кэтиэхтэрин сөбүй? Төмөһөнөр бастаан манна оҕолору выпускниктары икки группа араарыахпын баҕарабын. Бастакылар оскуола оскуоланы бүтэрбит оҕолор, иккистэр буоллаана институту, университеты, те колледжы бүтэрбит оҕолор. Кинилэр саастара атын атыннар. Ол иһин оскуола оҕолоро механабар саастарыгар сөп түбэһэр кэтиэхтээхтэр. Өҥүнэн даҕаны, быһыытынан даҕаны наһаа тун саастаах чүчү курдук көстүбэт гына, хотя ити ааска киһи улахан чүчү курдук набар көстүөн баҕарар. Ол гынан механабар кинилэр олохторо барыта өссө кэтиэхтэрэ арааһынай таҥаһы, ол иһин саастарыгар сөп түбэһэр гына Өҥүнэн даҕаны, быһыытынан даҕаны наһаа кыараҕаһы, наһаа аһаҕас декольтелары иһин кэппэккэ, то диэтэххэ билигин биэчэрдэр туох просто хаамыы эрэ курдук буолбатах, көстүү эрэ курдук буолбатах, ханна эрэ баран сорохтор даже походтаан иһин кэлэллэр. Онон таҥастара бээлэригэр сөп түбэһэр уонна тоҕул туох ханна буоларын, ханнык бириэмэ буоларын барытын учуоттаан эрдэттэн бэлэмнэниэхтэрин наада оскуола оҕолоро. Оттон институт иин оҕолоро биллэн туран саастарын арыый улаханнар, кинилэр уже тон улахан киһи курдук ханнык баар быһыылаах кэтиэхтэрин сөп. Ото ханнык дьүһүҥҥэ болҕомто уурабытый? Быйылгы быйылгы сезоҥҥа уопсанан туох туох хайысханан от күөх экологическай сыл быһыы туох сыһыаннааннар от күөҕү от күөҕү моднай диэн салатовай мятнай от күөх бэйэтин өҥүнэн игин оннук курдук уонна эппитин курдук серебристай золотистай оттеноктар бааллар Ол гынан баран иһин биир киһи бэйэтигэр барар гына таҥнан наада. Сирэйигэр киһи арааһын хорохто-хорохтор сырдык хааннаахта хорохто хараҥа оҕус хааннаахта баттахтарын арааһынай буолуон сөп. Уонна быһыылар таһаалары да арааһынай буолла дии. Онно биллэн турар сөп түбэһиннэр таҥныахтарын наада. Барыта индивидуальнай. Оннук. То уопсай иһин биир уопсай муодаҕа барсар гына эппиппит курдук наһаа маннык талияны кыараҕаһы кэтэр кринолины киэҥ баҕайы юбканы кэтэр ити уже муодаттан таҕыста. Оччоҕуна арый маннык көҥүл соҕус свободный диэн буолар Оттон полуприлегающий А диэн силуэт расширенный, П прямой силуэттэр трапеция итинник курдуктара. Сөп. Зина хан биһи кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Хайа даҕаны кэрэ куо сирэйэ тупсаҕай буолуон наада бу тэрээһиҥҥэ медиа выпускной киэһэтигэр баттаҕа да тупсаҕай буолуон наада. Онуоха дьэ биһиги өскөтүн таҥаска быйылгы сыллааҕы бу сайыннааҕы тренды кэпсэтэр буоллахпытына сирэйгэ эмиэ сылай мода уларыйар дии. Онон мин студиябар визажиһы ыҥырдым Светлана Сибэкки ити күннэн кини бүгүн моделлаах уонна хайдах краскаланарга уонна хайдах быһылаах бүрүчүөскэ оҥорорго эмиэ кылгас маастар-класс көрдөрүөҕэ дии. Отон бу сайын биһи хайдах кыргыттар, эдэр кыргыттар, выпускниктар оҥостуохтарын сөбүччэ? Онтон билигин прическаҕа туох арый модата кэлбит ыһыллаҕас курдук более греческий деген туохтар прическалар хомуллаҕас. Онна туохтар баттахпыт локоннара арый туохтар спокойныйдар. Наһаа күүстээхтик Наһаа күүстээх им буолта, наһаа лаактаах им буолта. Арый легкай, онна туох воздушный буолуохтаах. Ол ата урукку били барыта Наһаа элбэх лааҕы ыстарарбыт, үөһэ баҕайы туттарарбыт, иһин барыта муодаттан ааспыт курдук буоллаҕа дии. Ота аха, муодаттан ааспыт. Только иһин бир бастакы номер мода турар индивидуальность диэн. Иһин бир кыыс маннык ынырык улахан начостаах иһин баҕардаҕына ити кини индивидуальноһа, икини ону кайым поддержкалаах. Конечно, моданы тутуһуохха наада, только бэҕин вкускун эмиэ. Оттон сирэйбитин оҕосторбутугар туохпутун биһиги ордук чуолкайдааммыт краскалыахпытын нааданы. Оттон кэтит хаас кэлбит диэн Аха, билигин модата арый кэтит хаас, арый хараҥа соҕус модата кэлбит. Бу 2016 сылтан уже саҕалаан, ону бүгүҥҥү күҥҥэ диэри. Онтон туохтар акцент харахха уурдараллар уонна туохха скульптурирование лица диэн. То есть сирэйбитин визуально кыччатабыт, муннубутун. Ото тебе хаартыскалары бэлэмнээбитим сен бүрүчүөскэ киинигэр. Билигин режиссер биһиэхэ биэриэҕэ. Онно буллаҕына чэ уопсанын бүрүчүөскэ буллаҕына ити эппитин курдук греческай диолоты свободный буллаҕа дьэ тыалга көтөр, элбэх лааҕа хуох, хадыр маннык нууччалыы таха натурель диэби курдук ти. Оны бүрүчүөскэни оҥорорго сирэй быһыытыттан эмиэ улахан тутулуктаах буллаҕа Улахан тутулуктаах, аха, төкүнүк сирэйдээх им буоллахпытына арыы инитин диэки кыракый локоннары хаалларыахпытын наада, арыы эмиэ визуально сирэйбитин кыччатан биэриэххэ наада. Оттон өскөтүн мин убаҕас баттахтаах буоллахпына? Убаҕас баттахтаах буоллахтына магазиннарга туох атыланар шиньон, албын баттах заколкалаах заколкалаах буолар. Онтукай биһи эбэн биэрэбит, манан начеста арыйан баран начестанар, онно кыбытыллар. Ону визуально даже кылгас баттахтаах буоллаххытына били уһун шиньон ылыахха сөп, ону били уже уһун. Оччо мин шиньонум буоллаҕына баттаҕым иһинэн туттарабын буоллаа дии, шпилька курдуктаах буоллаа дии. Аха, специально маны заколкалаах. Ону туттардаххытына куттанаман түспэт. Түспэт. Киэһэни быһа мин уһун баттахтаах курдук ыдьыахпын сөп дии. Оттон кылгас баттахтаах буоллахпына хайдах бүрүчүөскэ бассыан сөбүй кылгас Кылгас баттахтаах прическа иһин биир в первую очередь били быһыытынан көрөбүт. Хирэйбит, хирэйбит эмиэ түкүнүк буоллаҕына арыы спереди маннык хаалларабыт. Түһэрэ. Аха, түһэрэн биэрэбит. Маннык хомуйар буоллахпытына, уонна уонна маннык хомуйан биэрэбит. То есть маннык бартын аспаппыт хирэйи. А если хирэйбит уже хиннигес буоллаан, то там любая прическа. Онно. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги буллаана Светлана мастер-классын иккис биэрибит иккис чааһыгар көрүөхпүт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ханна даҕаны халбарыйымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас рекламаҕа тохтон астыбыт. Оттон субу түгэҥҥэ Зинаида Заблатская дизайнерскай былааччыйаларын көрдөрдүбүт. Бу кыргыттартан мин ыйытыахпын баарабын. Дьэ кыргыттартан үөрэххитин выпускной буоларгыт үөрэххитин бүтэрэргит төһө бириэмэ хаалла? Биир сыл. Биир сыл хаалла. Миэхэ эмиэ биир сыл хаалла. Оччоҕуна эһиил бүтэрэҕит буоллаа дии. Оттон маннык тен вопрос ыйдах. Эһи бэйэҕит булана дизайнер отон буолаары сылдьааппытта дии. Уонна выпускнойгутар отон ханнык былааччы да иһикэтиэххит этэй өскөтүн дьэ эһиил выпускнойгут бу тирээн кэлэр буолар түгэнигэр диэххэ. Национальный сахалыы платье кэтиэмэтэ халадай национальный колориттах туох современный хаҕыс туох стиллэх. Тоҕо не ханныгын Отон бэйэм хайдара. Наһаа билибин. Бэҕэр бассыа диэн. Аха. Отон бэйэн иистэнэҕин дуу? Аа, хоох мин ювелирбын. Аны могу украшение сделать. Кэтиэххин сөп. Бэйэн оҥорбут оччоҕуна оҥоһуктаргын дии. Кытта. Ураты бааты көстүөбүт. Биллибит оччоҕуна эн былааҥҥын диэххэ. Сөп оттон эн иистэнэр этин дии. Аха, мин иистэнэбин. Онно ураты хаус платье тиктиэм этэ били барыла биир баай буолбат курдук. Ол иһин бэйэм тиктиэм этэ. Өҥмүн баатик таламмын, материал талан. Этэргэ дылы эксклюзивнай. Бэйэн эрэ тикпит таҥаһым буолар буллаадьы. Сөп, кыргыттар махтал үөрэхтиэр ситиһиилэри. Зинда Михайловнатын бу кыргыттарга дьэ көрдүбүт тибиһиге кыргыттар бу дьики баһаалыста кэлэҕит өссө төгүл көрүөҕүҥ. Сахалыы моһуоннаах бу дизайнер-модельер Зинаида Заболоцкая бу сахалыы быһыылаах оттон бичиэринэ диэн болор бырааһынньыкка мааныга кэтиллэр таҥаса. Отон бу туох дьиҥинэн улахан коллекция, но бу икки эрэ таҥаһын көрдөрөбүн, бэбэтэр арый барар хоҕустары. Отон бу туох булууһата сетка фатин диэн, чара сымнаҕас сетка фатин диэн ааттыыллар. Фатинтан тигиллибит юбката буоллаҕына кружевной таҥастан складка курдук оҥоһуллар уонна аннытынан холбонон биэрэр складкалар оччо итинник интэриэһинэй баҕайы формалаах юбка таххан кэлэр. Оттон уонна иннитинэн орнаменынан оҕуруоннан киэргэтиллибит таакалы быһыылаах буоларын быһыытынан оту кис көстүүм буоллаҕына юбкаттан турар юбката подкладта дигинэн бэйэтэ маҕан кружевной эмиэ таҥас булуһата эмиэ сетка курдук люрекстаах хара хара люрекстаах таҥас сеткаттан улахан соҕус фатин буолбатах. Оннуттан эмиэ хахалыы быһыы курдук биэрэн ити киэргэтии кэтэрдиллибит моонньугар оҕуруоттан оҥоһуллубут. Ото бу ханнык коллекцияттан болар иһин? Бу хахалыы темаң оҥоһуллубут коллекция. Миэхэ атын арааны теманнан оҥоһуллаллар. Ол быйыл ол быйылгым туох восточный хоҕус этэ соннор этилэр. Уолла урут ол иннинэ тигиллибит сахалыы быһыылаах современный саҥа саҥатыйбыт сахалыы быһыылаах таҥастар мааныга кэтиллэр гына анаммыттар. Ханна баара кэтиэххэ сөп булаажы? Оттон кыра вечердэргэ кэтиэххэ сөп, ханнык эрэ туох тип вернисаж, театрга, рестораҥҥа да кэтиэххэ сөп. Это туох эрэ инник анал анал саха саха темаҕа сахалыы тема вечер курдуктарга сахалыы темалаах вечер курдуктарга. Ото дьиҥинэн ол аннарааҥы таҥаһа туох диэххэ универсальный буолла. Топик уонна юбка прямой силуэттаах юбка итиннэ просто киэргэтик кэттэххинэ уже сахалыы моһуоннаах курдук буолар. Итинник сүбэ курдук эмиэ этиэххэ сөп. Отон бу бэтэрээҥи таҥас биллэн турар анаан тигиллибит. Туоҕун орнамент эйгин уже итинник тигиллэн акцент курдук оҥоһуллубут булуһаҕа. Ото ол илин кэмиһэрэ олус үчүгэй көстөрдө. Кини буллаана хадара хоруоҥкалара Жемчуг, жемчуг оҕуруо уонна туох туох стеклярус диэн ити ньолбоҕор ньолбоҕор стеклярустар тыбыыһыгар Ото сахалыы тимир били тимир илин кэбиһэр баллаадьы майгыны тоҥоһуллубут иннигэр били халыбырыыра туохтарын майгыннатан ол быһыытынан итинник хастаҕаны быһыылаах оҕуруолары туһаналлар майгыннатан оҥоһуллар. Уну төгүрүгэ туох характернай диэххэ хахалыы киэргэтиигэ характернай төгүрүк хайаан да баар буолуохтаах. Харысхал курдук дии. Харысхал курдук. Ото хадар чэпчэки баайы көстөр дии Атын туох таҥаска иһин тигиллибэтэх бэйэтэ оҕуруо бэйэтинэн салыбырыы сылдьар буолла. Төгүрүгэ эрэ туох таҥаска биллэн турар вышивкаланар. Ото билигин үчү урут даҕаны били кэпсэ биһи биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы сылдьыбыккытыгар кэпсэппиппитчи дьон кэнники отон дизайнер дизайнердарга били таҥас сакаастаан тиктэрэр түгэннэрэ элбэх диэн. Эһиэхэ кэнники кэмҥэ эмиэ тиктэрбиттэрэ аҕай буолуо. Хо, мин атын дьиҥинэн Тугу тикпэх буллахпыт Мин дьиҥинэн заказка тикпэппин мин туох творческай коллекцияларынан дьарыктанабын. Тэрааһынай темаларга холор бу сахалыы быһыылаах темаҕа аныгылыы быһыылаах саха таҥаһыгар диэҥҥэ. Онон оту бириэмэм да суох заказ ыларга уонна сылы быһа коллекция тигэн баран сылга бииргэ атыылыыбын. Онтукаларбын онтон эмиэ хаҥаттан хаҕалыыбын. Ото бу аныгы кыргыттар этэллэр эбитчи. Мен холобур выпускнойбар сахалыы таҥаһы кэтиэхпин баҕарабын диye. Оттон ол ол туохха түгэҥҥэ сөп түбэһэргэ бу дизайнер быһыытынан мин арааһын ити быһыылаах таҥастары толкуйдуу сатыыбын. Холор быйыл хас даҕаны халадаай халадаай диэн темаҕа кылгас быһыыта майгынныыр олох олох туох традиционно халадаай курдук только кылгатыллыбыт иһин курдук уонна таҥаһа арыый эмиэ фатин диэн таҥастан гыммытым онон таҥаһатын буолан ааһа кылгас буолан уже туохтук аныгылыы баҕайдык көстөр Ото ол оттон эмиэ күн ахсын биллэн турар кэппэккин, аны ыһыахха эмиэ барбат. Ол таҥаһа эмиэ туохха ти анал биэчэрдэргэ иҥкэтиэх хоһоп курдук. Отон бүгүн биһи былаана эһиги бу выпускниктарга дии судургутук кэтиллэр били былаачыйаҕа сүбэ биэриэхпит диэппит онтон булана бүгүн биһиэхэ бу эһиги аҕалбыт былаачыйаҕытын көрөбүт. Ата бу мин уопсайынан мээнэ тигил мээнэ буолла. Элбэҕи тикпэппин диэ, атыыга тикпэппин диэ. Ото бу биир коллекцияттан эмиэ таҥас курдук тигиллибитэ. Оттон бу тематыгар сөп түбэһэр диэн аҕаллым. Манна олох туоҕа силуэта көнө силуэт. Это бу боростуой диэтэххэ квадраты ылан баран көхсүнэн холбоон баран уолугун бу мантыта туох да пройма ытын туох сиэҕигин диэн суох бу уолуга эмиэ сразу бээтиттэн кырыллар уол курдуга Бу валла бу хас размерга хөп түбэһэр хол төрдүн икки төрдүн түөт болуо ди. Туох бу ой размера төрдүн алтыска оҥоһуллубут таҥас. Ол та кини холобурун манна төһөлбөх материал бардай бу булааччыга. Манна олох бу уһуна уһуна таҥас уһуна эрэ барар. Уһуна уонна текетите метр биэһэн Ото метр биэһин даже төртүн алтыска улахан. Бу опцияны ыллаха те манна метр метр уон метр сүүрбэ курдук таҥас барбыта буолу кэтитинэн. Уһунуттан бу метр эрэ эмиэ курдук. Олох кыра таҥас бара. Кэннинэн ото бу иннинэн маннык кэннинэн туохтаах складкалаах уонна ол складката аннытынан иҥиннэриллэр уонна үһэтинэн иҥиннэриллэр оччоҕуна хайдар аллара кыратык чупчуйар ортото буолла арый кэҥэс соҕус буолар ойоҕоттон интэриэһинэй бай силуэт таххар Ким баҕар оттон ылла даҕаны тиийэн сөп буоллаа дии. Наһаа уустуга суох буоллаа дии. Манна оттон ханна бырааһынньыкка барар буоллахпына мин аксессуар эрэ кэтиэхпин наада буолуо дии. Оттон аксессуар отто бу бу маннык боростуой быһыылааҕа биллэн турар таҥаһа эбэтэр яркай буолуон наада чаҕылхай игин те бу кыһыл курдук эбэтэр изумрудная игин өҥнөр то хара да буолуон сөп хара буолла маленькое черное платье болор буолла эбэтэр туох эрэ кылабачыгас таҥастартан типа пайеткалайын таҥастар бааллар ти ол оннуктан эбэтэр те кружевнойтан эмиэ гыныаххаһын бу фасон хас да таҥаска уонна уларыттан тиктэххэ олох атын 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 көстүөҕэ бу маны те коктейльнэй платье диэххэ сөп киллэриэххэ сөп онно Оттон олох кылабачыгаһынан гыннахха то уже мааныга ханна эрэ кэтиллэр таҥас буолар. Мааныга кэтиллэр таҥас буолар. Сөп, дьоттон биһиги былаачыйабыт бэлэм буолла диэхэ холобурун ди образ ылар буоллахпытына биһи маннык даҕаны боростуойдук тигиллэр былаачыйаны тиктэммит кэтиэхпитин сөп. Оттон дьэ Зина хан спасибо. Баһыаманы кытта маны кыргыттарга барыаххайын эрэ биһиги сэрэйбит харахпыт уну бүрүчүөскэбит эрэ хаалла. Дьэрэ Светлана. Киэһээҥҥи макияжпытыгар биһиэхэ Аха, бу модельбыт бэлэм буолла дии. Бэлэм буолла, аха. Биһи манна туох накладной ресница кэттибит. Бу быдан хараҕы аһан биэрэр, уонна ынырык туох выразительный буолар. Уонна тииннэри арыы туохтары ылбыппыт сырдык соҕус, уонна хараҥа. То есть визуально биһи харахпытын улаатыннаран биэрдибит. Вот. Онтон помадабыт более нейтральный соус, кырытык розоватый. Наһаа киһи хараҕар барааллар кыһыл уос ыйын буолбатах диэн да? Оннук туттуохпутун сөп дуу? Туттуоххутун сөп, конечно. Это эмиэ бастакы туран туох платьеттан эмиэ тутулуктаах. Мин балааччым арыы судургу буллаҕына макияһым хаддара маннык туох булун нучала таха яркай булун надо болуду хайдахту. Ага, если платят арыы бу простой круйдаах им боллаҕына, конечно, макияж арыы то яркай буолахтаах, выразительный буолахтаах. Онтон билин баттахпытыгар? Баттахпытын билин түргэн байды хомуйан көрүөххэ. Кэрэ. Оччо биһиги сыалай образпыт бэлэм буолар дии. Ага. То есть биһи эппиппит прическабыт билин мода модаҕа турар билин арый. туохтар. Небрежный. Небрежный. Сөп. То есть маннык гынан бартын хомайын киһэбин. То есть ыһыллаҕас буоллаҕа наоборот үчүгэй. Сөп. Дьэ, выпускниктар бэйэлэригэр информация ылбыттар буолуо диэххэ ханыахха наада. Ол курдук баттахпытын наһаа үрдүк оҥорбоккобут, наһаа элбэхтик лаахтаабаккабыт, маннык курдук аха оҥостуохпутун сөп. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги манан биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр тиийэн кэллэ, бэҕэтигэр туһалааҕы наадалааҕы истибиккит, билбиккит буолуо диэн эрэнэбит, кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү түстээн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.